Hello, nyob zoo ntawm no kuv yog Nkauj Lig na, hnub no ces kuv yuav tuaj, kuj tsis yog kuv teeb meem tab sis kuv nrov doov heev plaub hau dub txhos paug no ces kuv tuaj tham txog me ntsis ntawm no yom, uas kuv tau pom nej share lwj share liam cuag nkaus es nej tsis tau share dua, nej tsis share nej yuav tuag no na. Ces saib na, ntawm no yog tus poj niam share. Kuv los piav me ntsis txog ntawm zaj dab neeg xov xwm no thiab yom. Txuas li kuv pom uas nej muab tso ntu zus ko no mas kuj tsis yog es Mixais yog tus yuam kev tag nrho, kuj tsis yog es Eej Pauv yog tus yuam kev tag nrho, kuj tsis yog tus poj niam yuam kev tag nrho, tab sis lawv peb tug no mas kuj tsis yog es kuv yuav paub tsis tag thiab mas. Ua ntej mas kuv xav tias ntshe Eej Pauv tsis tau muaj poj niam no xwb os, tab sis hnub no ho fab hiam cov no tawm tuaj no ces mam paub, ces twb yog nkawd sib tham tau los 5 lub xyoo lawm, ces tus poj niam yeej paub ntsoov tias nkawd sib tham tau 5 lub xyoo no, tus poj niam twb tias ua neej nrog nws 10 lub xyoo puas yog, ces yuav tau 5 lub xyoo ces tham Mixais ces twb tham tau 5 lub xyoo, ces tus poj niam yeej rua muag pliav rau nkawd ua thiab yeej tso tshav lug rau nkawd ua, ces nim no tus poj niam ho uv tsis taus li ntawd xwb na, yog tias uv tsis taus ces ho yuav kom txhua yam no ces kuv qhia tias yuam kev lauj, npaum lauj. Kuv qhia nej na, nej tus poj niam txawm yuav ntev npaum cas ntev los yog tias thaum peb tham tau nej tus txiv na, ces nej yuav tsum txwv thaum peb nyuam qhuav pib. Tab sis yog nej twb ua kom peb twb dhau los tau tsib rau xyoo no nej mam txwv ces kuv qhia nej tias nej tso tshav lug rau peb sib tham sib daj sib deev sib yuav na. Peb sib daj sib deev tso tshav lug na, es tsis no nej tseem los hais lub li tias he, ub mas yog tus yog, ub mas yog tus nce, ub mas nce, qhia koj, koj ua koj, kuv qhia xaiv ua tuaj mas koj tuag lauj ntxhais lauj, qhia koj. Kuv yog xaiv ib tug nyob ze xaiv nej nug hu thiab sau ntawv li ub li no rau kuv, tab sis kuv kuj tsis paub vim tias hauj lwm ntau kuv kuj tsis paub tsis khoom li os, peb hnub no kuv tsis khoom li. Tab sis txhob ua ko na mog, vim koj yeej tso tshav lug rau nkawd sib tham los yog nkawd sib yuav, nkawd sib nyob ua ke, koj yeej tso tshav lug tau 5 lub xyoo no, yam koj tsis hais, hnub no koj ho muab coj los hais coj los rhuav koj tus txiv thiab xaiv nkawd rau saum TikTok los yog Facebook no na yom, ces koj ho muab nkawd coj los rhuav tias koj mas yog tus zoo los yog tus phem. Ib qhov yog thaum koj nyuam qhuav paub hais tias nkawd sib tham es nkawd sib pib tham ko es koj cia ua no mas yog na, koj yog tus zoo na, xaiv yog tus phem 100%, tab sis koj yeej tso tshav lug, koj noj xaiv nyiaj, noj xaiv khoom, xaiv xa nyiaj rau nej tsev neeg li ub li no, koj noj tag nrho, ces koj tsis no koj noj txaus lawm no ces ok, koj yuav muab xaiv rhuav. Viv ncaus, kuv qhia koj txhob ua ko na mog, ua ko kuv qhia koj, xaiv tsis muaj zoo neej tsa xwb na, xaiv muaj zoo neej tsa yam kuv no kuv qhia koj, koj tsis txaus txim koj tuag npaig. Xaiv twb yog tsis muaj zoo neej tsa, nyob hauv kev cai lij choj nom tswv xwb na, zoo ib yam kuv tus no na. Niam ntxawm txiv ntxawm ua koob ab teem huv si, kuv qhia koj kuv tsis lam ntshai koj, koj muab kuv fob ko mas kuv qhia koj tias koj tuag xwb. Koj tsis muaj nyiaj ntxuav kuv lub ntsej muag mas kuv qhia koj tias sim neej no kuv ua kom koj tuag, vim koj tso tshav lug rau kuv tham koj tus txiv na. Yog kuv nyuam qhuav pib xwb no mas koj hais kuv mas tau os, tab sis koj tso tshav lug kuv tham tau 5 lub xyoo no koj muab kuv fob mas kuv qhia koj tias ntsej muag koj tuag 100% li na. Koj txawm yog tus poj niam muaj ntxhais keeb hauv no kuv yeej ua tau koj tuag, vim koj yeej tso tshav lug rau kuv tham tau tsib rau lub xyoo no. Yog koj nyuam qhuav paub kiag tias kuv tham hnub no tag kis xwb mas koj hais kuv mas yog, tab sis koj twb tso kuv tham tau 5 lub xyoo no lawm es koj mam hais tias he, nws yog kuv tus txiv he, koj niam npog. Es koj twb paub luag npog yog thaum nyuam qhuav pib koj tsis hais. Es thaum pib koj ntshaw luag nyiaj no ces koj noj luag nyiaj. Koj ntshaw luag vaj luag tsev no ces koj noj luag nyiaj ces thaum koj noj txaus koj muab luag fob. Ntsej muag maum dev, kuv qhia koj tias twb yog xaiv ruam xwb lawm, koj ntsib kuv tus ntse no ces koj tuag li mas qhia ncaj koj. Kuv hnub no koj tsis nyob hauv txim koj tsis pe kuv yog koj tawm tsis tau li lawm qhia koj na. Muab tshem tawm ces tshem tawm na, koj tsis tshem tawm kuv qhia koj tias xaiv muaj zoo neej tsa peb cov no kuv qhia koj koj tuag na, tsis lam ciaj yooj yim mas. Koj tso tshav lug rau kuv ua nim no koj muab kuv fob koj thov tuag. Maum dev tsis, yus paub tias nws qauj koj yus tus no mas yuav tsum txwv puag thaum es luag nyuam qhuav ua mog, yus tso tshav rau luag mus ua yim no luag muab luag fob li ua li no, mem ne. Heev tau peb koj ntaus tuag na ho. Koj txawm muaj neej muaj tsav zoo npaum cas kuv qhia koj kuv yog xaiv kuv yeej koj 100% li os. Vim koj tso tshav lug rau kuv ua na koj nco ntsoov na, ok. Kuv qhia koj tias cov lus no kuv muab tshaj tawm mus rau nws tus poj niam na, ok. Thiab pab share kuv video no mus kom thoob plaws rau nej tias nej cov uas nquag nquag share ua dev tsib tog li, kuv mas zoo, tus no mas ib tog, tus no mas niam ua no, tus no muaj nyiaj npaum no, ua cas mus ua luag poj niam no, niam ua niam yau, tham luag tej txiv. Ces niag maum dev, nej nyob ib tog nej nquag sib cav luaj li, yeej yuav txog nej ib hnub xwb mas. Teb chaws Nyab Laj no tseem kawg rau ub rau no rau pem toj nram hav, zoo li muaj ib tug zaj sawv los kav rau teb chaws Nyab Laj no los yog li cas li lawm lauj. Ces kuv tsis pom qab yuav hais li cas li. Kuv xav cuaj zaj kaum zaj los ntshe yuav kawg rau qhov tias kuv los ua ib thaj neeb kho, yog tias tsis ua neeb kho ces ntshe kuv lub siab yuav tsis kaj li no na. Ces hnub no kuv thiaj li txiav txim siab los ua ib thaj neeb los kho rau peb cov niam poj tshob thiab txiv nraug tshob nyob rau xab maim no ua ntse ntse na. Ces kuv hais no, nyob zoo na Nkauj Lig, rau tus neeg uas muaj moo thiab tus neeg muaj nyiaj, tus neeg meej mom loj meej mom siab. Ntawm no kuv yog Tsheej Muas, kuv yuav los teb koj cov lus koj hais rau niam ntxawm Yaj Hawj Pov. Koj hais zoo li no mas kuv hais rau koj nab muam lawm, koj yuam kev lawm lawm, ua zoo xav lawm. Koj nim khav hais tias twb yog raug rau Maiv Ntxhais xwb na, yog tias tseem raug rau koj thiab ces koj yuav ua kom niam ntxawm Yaj Hawj Pov no tuaj peb koj tuaj txho caug koj, koj mam li tso nws tawm hauv nkuaj los. Vim koj muaj zoo niam zoo txiv zoo kwv zoo tij zoo neej zoo tsav zoo neej zoo nug ua nom ua tswv nyob rau hauv nom hauv nroog loj hauv tsoom ua No na, mas kuv hais rau koj na Muas na, koj tus niag me nyuam neeg koj es quav tswv tag twg tuaj koj tsis paub na. Es tsuav yog hais tias koj muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsav muaj nkauj muaj muam, muaj viv muaj ncaus ua nom ua tswv ces koj txawm yuav xav ntev leej twg ua nyob ua nkuaj los li tau los. Kuv noog rau koj na, koj niam koj txiv, koj neej koj tsav, koj neej koj nus, koj viv koj ncaus, nyaj lawv kuj yog tib neeg noj qhauv, tsis yog noj qhauv xav cai ka, lawv yog noj mov xav cai thiab ka, lawv siv txoj kev txoj cai thiab ka, lawv niam coj ib yam li koj na. Ntiaj teb no kuv tsuas yog pom koj ib leeg koj thiaj li hais tias twb mus tham luag tus txiv lawm tseem muab luag ntes kaw rau hauv nkuaj. Koj mas ntse tiag tiag li Muas Lis lauj, koj mas ntse tshaj plaws hauv ntiaj teb no mas poj niam khaws rau koj ib leeg ntse. Koj mas ntshe yuav sawv los ciaj ib tug vaj ntxwv huab tais poj niam Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no lauj. Mas ntshe yuav yog ib, ntshe yuav yog ib xob nas kob nas cua uas loj tshaj plaws los rau peb teb chaws Nyab Laj no lauj. Mas kuv hais no, cov niam cov txiv kwv tij neej tsa peb cov Hmoob sawv daws, ib tug tib neeg peb txhua leej txhua tus peb siv lub dag lub zog, peb siv lub siab dawb paug coj los txhawb nqa nws, coj los hlub nws. Tab sis thaum kawg nws muaj nyiaj muaj txiaj lawm, nws saib tsis taus txoj kev txoj cai, nws saib tsis taus qhov yog, nws mus muab qhov yog lov ntho, nws mus tsa qhov xyuav ntawd kom sawv tuaj loj tuaj. Puas yuav tsim nyog peb txhua leej txhua tus pab lawm mas? Nkauj Lis ntse ntse, Nkauj Lis thiaj muaj hnub no, tsis yog Nkauj Lis hais tias Nkauj Lis ntse ntse Nkauj Lis thiaj muaj hnub no, tsis yog hais tias peb txhua leej txhua tus txhawb nqa. Kuv hais rau nej, nej puas txawj tu siab? Ib tug poj niam na, txawm ntse npaum luaj twg yog tias tsis muaj nej txhawb, tsis muaj sawv daws ib leeg txhawb nws ib ob dab hag ces nws yuav tau noj qhov twg? Ib tug tib neeg khav theeb npaum no tsis tsim nyog sawv daws txhawb lawm, kuv hais rau nej. Sawv daws ua zoo xav thiab. Mas kuv hais rau koj Nkauj Lis na, tom ntej no ntshe koj yuav ntsib ib xob, ib tshob, ib tshob los ib xuv, ib xuv nas kob nas cua uas ntsuab txhiab pem hav rau nram toj, txhia qhov chaw tuaj raug rau koj mas ntshe koj yuav quaj tsis los kua muag na. Kuv hais no koj puas xav paub tias yog vim li cas? Koj xav tias koj muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij muaj nkauj muaj muam ua nom ua tswv koj tsis ntshai leej twg lawm. Koj ceg li ntawd, koj ceg li ntawd, Yaj Hawj Pov li ntawd. Ces kuv ntseeg tau hais tias cộng đồng mạng sawv daws tab tom ntxub koj tshaj plaws na. Ces lawv tus twg los ntxub tag npaum no kuv tsis tau li cas rau li, xav hais los hais tsis tau, npau taws theev lawm. Mus das nws ob dab hag seb. No ces ib tug das ob dab ces 10 tus ces das 20 dab ces 100 tus ces das 200 dab ces 1000 tus das 2000 dab ces ib hnub no koj mus plaub tsib txhiab dab hag ces chiv thawj ces koj nim xav tias, Ob yawg, yog kuv ob lo lus ntawd xwb es niam ua rau lawv ntiaj teb ntshai kuv tag li, lawv txawm cia li ntshai ntshai kuv, lawv txawm cia tuaj yuav kuv cov khoom tag li lawm. Tab sis mus kiag tau ob hnub peb niaj xwb ces mus ib hauv rov peb ces koj ces thaum ntawd koj quaj tsis los kua muag. Kuv hais rau koj, koj tsis txhob twv, koj twv peb ua tiag ho. Cov neeg zoo peb no tab yog nqig tej lawm ua tau tiag lauj. Koj txhob twv, txhob khav khav lawm. Koj niam koj txiv, koj neej koj nus, koj viv koj ncaus txawm ua nom loj npaum twg los peb tsis ntshai a. Peb ntshai yuav thaum peb xyuav rau nom tswv tes xwb na, peb tsis xyuav peb tsis muaj tus ntshai a. Kuv mas pab rhiab koj lub qhov nkuaj tshaj plaws Nkauj Lis. Koj lub qhov nkuaj koj niam muab cuab rau niam ntxawm Yaj Hawj Pov, kuv tias rhiab tshaj plaws nyob tsam tus nkaj hauv tsis yog niam ntxawm Yaj Hawj Pov, ho yog Nkauj Lis na, ho yog Maiv Ntxhais na. Ntiaj teb no tsuas pom koj ib leeg thiaj li hais tau li ko xwb lauj. Kuv los kuj muaj ib tug yawg, peb yawg Vaj Lis kuj ntse tshaj plaws tab peb yawg Vaj Lis tsis tau siv tau cov cai li ko li Nkauj Lis. Peb yawg Vaj Lis mas tseem muaj suab nrov npe mus ua tsov ua rog teb, nrog rau Fab Kis nrog rau Amelikas, Nrog rau nais phoo Vaj Pov ib zaug no mas hnub qub dai liab vog ntawm no xwb, noog koj cov lus ko peb yawg mas co hau xwb. Peb yawg ib zaug no nws nyob rau dab teb ces nws noog koj cov lus ko nws co hau xwb, nag hmo nws los npau suav qhia rau kuv li ntawd. Es nws kom kuv sawv los hais koj me ntsis no kuv thiaj li sawv los hais koj. Ces koj tsum koj txoj kev khav theeb na, tsam muaj ib hnub koj tau sau os. Cộng đồng mạng muaj zog heev, koj yuav tsum nco ntsoov tias cộng đồng mạng muaj zog heev. Koj niam koj txiv koj neej koj nug txawm ua nom loj npaum li cas los lawv tsis muaj zog npaum cộng đồng mạng. Koj nco ntsoov li ntawd, koj muaj hnub no vim yog muaj cộng đồng mạng, vim yog muaj cov Hmoob txhawb nqa koj lawm. Lawv xav maj txhawb nqa tau koj thiab lawv xav maj tso tau koj thiab li ntawd koj nco ntsoov. Ces kuv hais no rau koj xwb. Sau lus thib ob ntawm no kuv yuav hais rau Maiv Ntxhais na. Koj kuj yog kuv ib tug muam thiab. Yav tom ntej wb kuj ua noj ua haus ua ke. Tsis tsim nyog kuv los hais tej lo lus no tab sis peb yog tib neeg nyob, yog tias yus twb pom ntsoov ua xyuav lawm, yus twb pom ntsoov tsis yog lawm es tsuas yog yus nkauj yus muam yus txheeb yus ze yus txawm cia li mus tsa cai, yus txawm cia li mus pab lwm leej lwm tus txo nws no ces qhov no ces ntshe lwm leej lwm tus coj li ntawd ho kuv Tsheej Muas kuv coj tsis tau thiab no na. Ces txawm koj yuav yog kuv nkauj kuv muam los kuv pom koj xyuav ces kuv yuav los hais thiab no na. Ces kuv tsis tsa koj cai na, kuv yuav muab koj lov me ntsis na. Ib zaug no ces koj yog tus nrov tshaj plaws nyob rau ob hnub no ces kuv lub xov tooj kuv swb txog qhov twg los pom koj tag li xwb Maiv Ntxhais. Mas pab koj txaj muag kawg nkaus thiab. Ua neej nyob kuv hais rau koj hais tias yus twb yog ib tug zoo nkauj, muaj suab muaj npe, muaj nyiaj muaj txiaj, ib tug noob nyoog tseem me aiv li koj xwb, muaj tsheb loj, muaj zoo vaj zoo tsev. Es ntiaj teb no es txiv nyob qhov, txiv yuav thiav qhov twg ua cas tub hluas zoo nraug ntxhias nram tej npab neeg mus ua zog, coob li coob pawg lug tsis mus xaiv ib tug zoo nraug nraim coj los ua txiv, pheej mus cab luag tej txiv coj los ua plaub ua ntug tsi. Yav tas los kuv ntsib lawm kuv paub na. Yog tias tej tus ntxhais txom txom nyem no mas ua li ko mas peb tseem muaj ntsis tab ncuab koj, muaj ntsis khuv leej koj tab, koj twb tsis txom nyem ne. Peb raug hluas nkauj mos ab mas hluas nkauj mos ab txom txom nyem lawv ntshaw ntshaw peb nyiaj, lawv xav xav kaus peb nyiaj, lawv thiaj li ua li ntawd rau peb. Koj es twb muaj nyiaj cuag ne. Es ntiaj teb no txiv neej txawm tuag tag los, yog hais pom ib leeg thiaj muaj qau. Me ntxhais, me ntxhais, yav tsis txim txiaj os. Ib tug neeg muaj suab muaj npe, luag ntiaj tau qaum peg ces luag sib daj sib deev, luag tej txiv luag tej poj niam zom zaws twb tsis muaj twg paub. Kuv me muam es mus deev kiag luag tus txiv ob peb tes xwb es ib zaug no nrov thoob ntuj me ntxhais, koj puas txaj muag? Puag koj ces yuav puag tag peb mog. Luag tias ib lub qhuav tsuag yuav puag tag tsu mov ces zoo li no ntag lauj me ntxhais. Es ua zoo xav na, txij no mus txim txim txiaj. Tub hluas Hmoob nyob rau pem toj siab mus ua zog nram npab neeg ntau li ntau, caij kiag koj lub tsheb zoo nkauj koj mus txog ncua nrad sau kiag ib qhov ntawd lo rau tom taub hau tsheb tias tuaj nrhiav txiv no xwb, nrhiav pawg lug puag nram npab neeg los tom lawv cov koom ti mas pawg lug xwb. Ntshe nyob tsam los txog koj muab koj nias tuag xwb, coob dhau lawm na. Ces koj nco ntsoov cov lus no na, es tsis txhob tham luag tej txiv os. Tom ntej kuv tsis paub tias Yaj Hawj Pov muaj poj niam no es kuv thiaj li cia koj tham thiab. Tab sis ib zaug no kuv mam paub tau hais tias neb twb sib paub ntxov tab sis neb txhob txwm lawm xwb no ces ntshe yuav muab koj cem lauj. Cem los txhob tu siab lauj, tu ib nrab los tseg ib nrab xwb. Ntsib koj li no xwb. Sau lus ntawm no ces kuv yuav thov hais rau niam ntxawm Yaj Hawj Pov na. Ua ntej yuav hais ces thov txim koj niam ntxawm na. Ntawm no kuv yog tij laug Tsheej Muas tej zaum koj tus txiv ces yuav paub kuv, ces wb yeej sib paub zoo zoo kawg nkaus li tab sis ntawm koj no ces sim neej no kuv nyuam qhuav pom kiag koj nyob rau hnub hnub nyuam ib xwb. Kuv nyuam qhuav paub kiag koj lub ntsej lub muag zoo li cas rau hnub uas koj tso koj zaj cov ntawv thiab cov duab tu tu siab ntawd rau saum Fev ntawd xwb na yom. Ces kuv thov txim koj ntau qhov Maiv Ntxhais thiab Yaj Hawj Pov ob tug sib daj sib deev ob tug ua txog niaj hnub no los twb vim yog muaj kuv thiab, twb tim kuv na yom, tim kuv thiab muaj tej teeb meem zoo li no na. Ces twb yog thaum kuv tseem nyuam qhuav ua movie ho, Xam Thej Kis thiab kwv Yaj Hawj Pov no rau lawv cov ntawd lawm tseem tab tom ua npaj yuav ua lawv zaj movie Xam Thej Kis nyob rau nram Npaj Ia thiab ces lawv ho hais kuv hais tias saib kuv puas muaj tej tug paub tej tug ntxhais zoo nkauj qhov twg muab rau lawv ntiav rau lawv ua movie nrad no ces kuv thiaj tias kuv los kuv kuj tshuav ib tug muam pob tw loj kawg thiab, mis los loj kawg thiab, tab tom tiav hlo hluas nkauj zoo nkauj tiag tiag, dawb mog nyuj nyoos ncuag qaib tev thiab tiag no ces kuv muab kiag duab rau lawv saib ces lawv nyiam dhau thiab na ces lawv txawm cia tias ua li ko ces cia tus nrog peb ua tag mam los nrog koj ua na, muab koj li ntxhais cia no ces kuv thiaj xav tias yog lawv cov ntawd yog cov neeg muaj koob muaj npe mus ua ntej lawm ces muab tso Maiv Ntxhais tso mus nyaj, tej zaum tom qab yuav pab tau yus thiab no na. Ces kuv thiaj li tso Maiv Ntxhais mus nrog rau koj tus txiv thiab Xam Thej Kis thiab lawv cov ntawd ua movie nrad ces thaum mus nrad ces kuv tsis paub li lauj. Ces xyov lawv mus zoo los mus phem lawm tab mus mus los ces koj tus txiv tus txawm cia sib nyiam li ntawd xwb. Ces Maiv Ntxhais rov qab los pem kuv no ces koj tus txiv los caum los thiab ces ob tug, kuv txawm cia paub koj tus txiv rau thaum ntawd pom kiag tim ntsej tim muag rau thaum ntawd ces kuv nug tias, me kwv, es kuv ua tij kuv nug zoo es koj puas tau muaj poj niam tiag tiag li no? Koj tus txiv hais tias, a ya, tsis tau, tsis tau tiag tiag li os. Kuv tus no na, hnub nyoog npaum no tab sis tsis tau muaj li, txiv neej yawg khov kho tab tsis tau muaj poj niam li. Saum muaj ntuj hauv muaj av, tsa tej saum ntuj los tau li no na. Ces kuv kuj xav tias, tawv npaum ko tej zaum nyaj tsis muaj thiab tiag no na. Ces kuv thiaj tias, o, yog li ko ces Maiv Ntxhais tus sib nyiam los ces tham tham thiab no. Ces kuv thiaj tso ob tug tham thiab no na. Kuv thiaj tso Maiv Ntxhais tham thiab ces kuv thiaj tsis hais thiab mas. Twb yog tim kuv tsis txim txiaj thiab. Ces hais tiag tiag, ib qho los tim kuv tsis txim txiaj, ib qho los tim koj tus niag txiv tsis txim txiaj thiab. Peb neej nyob cas cov txiv neej yawg yuav khaus qau los tiag. O, leej twg los twb khaus los kuv muab saib tag. Peb txiv neej yawg no mus txog tom tej lawv tias, koj puas tau muaj poj niam na? No mas yog hais tias ntawd yog ib pab neeg laus mas yus cav muaj lawm no, yog tsis yog ib pab neeg laus, yus cav muaj tej tus ntxhais nyob tej ntawd yus saib pob tw loj zog mis o zog thiab no mas yus cav tsis tau muaj li, lawv ib tug hluas khov kho xwb ntag. No tab qhov tseeb tiag ces tom tsev peb tug me nyuam, ob tug me nyuam los yog twb muaj poj niam lawm li ntawd na. Ho tej thaum lawv nug yus maj maj teb yus tseem teb yuam kev tias, ab, muaj tab kuv poj niam twb tuag no thiab na. Ces txiv neej lub qe mas hais tias qhov peb txawj txawj dag no vim rau qhov yog peb khaus xwb na. Peb ces zoo li cov taw npua xoo mus txog qhov twg ces nrog kua zig xwb na. Tib neeg, cov txiv neej na, tsis txim txiaj los li. Tsis hais koj tus txiv, tsis hais kuv, tsis hais leej twg, kuv los twb ua taw xoo ib ntus thiab lauj. Ua taw xoo mas rov qab los no. Thaum kawg o yog yus mam paub tau tias ua taw xoo no es ua yeem yuag mus xwb. Ces thov txim ntau niam ntxawm na, vim koj tus txiv thiab peb khaus khaus peb nyuam ua taw xoo ces thiaj li muaj tej teeb meem zoo li no lawm. Thov txim rau koj thiab, twb yog koj siab ntev kawg, koj siab zoo kawg, koj thiaj li nyiaj tau tav no. Yog peb tej poj niam, yog tias luag tej poj niam ces ntshe yuav ua ntuj liab teb ntsuab ob peb zaug nyob rau tsib lub xyoo no lawm, tab koj ntev kawg nkaus, koj siab loj kawg nkaus li lawm, vam thiab cia siab tias koj zam txim tau rau kuv thiab no na. Kuv thov txim ntau ntau rau koj thiab kuv thov txim ntau rau nej cov uas ib zaug no nej niaj hnub chim rau ob tug txoj kev sib daj sib deev saib tsis taus nws tus poj niam no twb yog tim muaj kuv thiab thiaj muaj tej teeb meem zoo no thiab. Thov txim sawv daws, vam cia siab tias sawv daws zam lub txim pub rau kuv Tsheej Muas thiab. Peb yog txiv neej yawg txij hnub no mus ces txhob ua taw xoo, txhob ua taw xoo mus txog qhov twg noov los kua qhov ntawd lawm. Txoj kev no mas kuv hais tias rhuav siab tiag, rhuav plhu tshaj plaws. Muaj ib tug nrog ib pab neeg laus nyob ntawd no mas nim cav ua ib tug peev feem ntxiag. Tab yog tias tsis muaj ib pab ntawd, muaj tej tus cov niag hluas nkauj nyob ntawd xwb cav ua tej tus tsheej haj tsawv nim cav hais lus mas pom niam nkis no. Tawv qhawv txawm tawv qhawv, tsis muaj li tiag. Hauv nab ris nab tsho tshuav muaj ob tsiaj nyiaj tej ntawd xwb mas rho kiag ib tsiaj tsib, muab rau koj mas kuv muaj ntau, muab rau koj. Qhov tseeb tiag ces Yus poj niam me nyuam ntsev noj twb tsis muaj no na. No mas yog kuv lub qe xwb kuv tsis hais nej, kuv ua li ntawd. Ces peb txiv neej yawg peb txhob li ntawd na. Txhob mus txhawb txhawb tus maum Nkais tom nraud nws nplua nuj nws muaj nyiaj muaj txiaj muaj tsheb loj zoo caij. Ho yus tus poj niam ces niaj hnub puag tus me nyuam nyob txom nyem ntsuav pem liaj pem teb hauv liaj hauv teb, yam txom nyem ntsuav no. Kuv muab saib mas tu siab tiag tiag, tu siab tiag tiag. Tej qhov no tsis zoo na tsoom saib sawv daws tsoom mloog sawv daws. Kuv thov txim ntau thiab kuv hais cov lus no ntshe muaj ntsis chob siab rau leej twg tej los zam lub txim thiab vim rau qhov tias kuv pom li ntawd na yom. Ces nej sawv daws zam lub txim rau kuv na. Tam sim no ces kuv tuaj txog rau tsev kho mob lawm ces kuv rov qab mus kho kuv tus mob vim rau qhov kuv tsis txim txiaj kuv thiaj li muaj mob li no ces kuv tuaj no ces kuv tuaj kho kuv tus mob, kuv rov qab mus kho kuv tus mob lawm es mas nyob nej na. Peb mam sib ntsib dua na. Ntawm no.